Chicharõ hu'itĩ Lope'i. Che aipurúta kure ñarõ koli jureko ryekue ha hu'itĩ Paraguái og̃uahẽ va'ekue chéve ápe de contrabando. Añepyrũ ambochyryry la che kure ñarõ, péa jaorekóma ajo, páprica ahumada ha juky. Ochyryry pytã'i jave pe ijape ñambojahoga ýpe. Hypa rire la y ñag̃uaña chupe limón, aníke nde pila'i hína Lope'i. Che esforzapaite kóa he'i travesti pyahu. Ko paila va'ekue tujápe ejatosta la ñande hu'itĩ. Eñatendéke che áma ani ehapy hína. Ñambogue la ñande rata ha japoi hyepýpe la ñande kure ñarõ koli ro'o. Péa jambojehe'áta oñondive, tudo junto e misturado he'i rapái. Alimento memete he'i ivecino ryguasu ho'u va'ekue. Ehendumína la hyakuã asy lája che korreli. Che segui py'ápe nde Lope'i ha'éramo la paraguayo ha ehenduse la guarani jopara va'ekue tuja ñe'ẽmbarei. Peamínteko la retopátava ko'ápe. Guarani ha sarambi. Ñandu maleta la hela jakóva. Mba'épa ere señor Miyagi?